Governu aprova rezolusaun kona-ba Timor-Leste atu adere ba parseria governu abertu. Iha reuniaun Konsellu Ministru kinta ne'e aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas Santina Cardoso kona-ba Timor-Leste atu adere ba parseria governu abertu. Parseria ba governu abertu hanesan inisiativa internasionál ida ne'ebé halibur país liu 75 no entidade governasaun lokál 400 ne'ebé atu promove transparénsia, prestasaun kontas, inklui no partisipasaun sidadaun nian, inkluzaun no partisipasaun sidadaun nian iha prátika governasaun hodi haburas sosiedade ida ne'ebé reziliente no prósperu liután. Ho adezaun ba inisiativa ida-ne'e, Timor-Leste kompromete atu kumpre rekizitus, padraun no prátika internasionál sira ne'ebé di'ak ne'ebé estabelese husi parseria, hodi hametin transparénsia, kombate korrupsaun no partisipasaun ativu husi sosiedade sivíl no parseiru sira seluk iha prosesu foti desizaun públika. Rezolusaun ne'e determina katak Ministériu Finansas asume lideransa iha prosesu adezaun no implementasaun parseria ba governu abertu, sai hanesan responsavel atu hato'o formalmente dokumentu sira ne'ebé presiza, estabelese mekanizmu diálogu multisetoriál no koordena elaborasaun planu asaun nasionál governu abertu nian, ho envolvimentu husi liña ministeriál no parseiru relevante sira. Ministériu Finansas tenke hato'o ba Konsellu Ministrus iha prazu loron 90 hafoin publikasaun rezolusaun ida-ne'e, relatóriu preliminár ida kona-ba estatutu adezaun nian no pasu sira tuirmai hodi formula planu asaun. Iha biban ne'e mós Konsellu Ministrus aprova mós projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas kona-ba regulamentu lei númeru 3/2025, loron 23 fulan Abríl, kona-ba enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no jestaun finanseira públika. Diploma ida-ne'e estabelese ho forma detallada no operasionál regra no prosedimentu sira ne'ebé garante implementasaun tomak ba lei enkuadramentu foun, hodi reforsa prinsípius transparénsia, dixiplina orsamentál, responsabilizasaun no sustentabilidade fiskál nian. Ida-ne'e hanesan pasu desizivu ida hodi asegura katak rekursus públikus jere ho efisiénsia boot liu no ba benefísiu e direitu populasaun nian. Dekretu-lei ne'e introdús norma abranjente lubun ida ne'ebé organiza no estrutura siklu orsamentál hotu, hahú husi planeamentu estratéjiku no partisipativu to'o ezekusaun, kontrolu no prestasaun kontas. Entre inovasaun prinsipál sira maka regulamentasaun husi deklarasaun estratéjia orsamentál, definisaun ba tetus despezas nian, fortalesimentu ba papél konsultas públikas no jornadas orsamentais, no mós adosaun husi sistema kontabilidade duplu orsamentál no finanseiru, hodi promove rigór no konfiabilidade boot liu iha informasaun finanseira Estadu nian. Diploma ne'e regula mós autonomia finanseira husi entidades administrasaun indireta Estadu nian, prosedimentu ezekusaun despeza no reseitas, no mós estabelese regra sira ne'ebé klaru ba mudansa orsamentál no utilizasaun husi rezerva kontinjénsia nian. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.